Jakam den ti agayat no gwapuntot mga rem kanya taamok ti pagpanagat kan kanekto da kiti lulwa detay gwapo ako na da agsisipul tinubyana sa bali pa iti kalipin na at danto pa'y masikugan na jakam den ti agayat tay baro aba artikero taamok ti banag ko so takdanok ti mauray ko detay baro abartikero makiit dugla inaammo no sumangpet ay por Diyos anto agbisbis yagan agkarkaryo nang rona ajak kaya tay sugadur ama asawa taamok ti pagbanagak isaldanak ken iyutang na tay sugadur ako na da agpingpinggat lati amuna agmajong ken agbaraha agtupadalati amuna jakam den tay lakla kayan ako po aba ang bangutan taamok ti pagbanagan ragsak konton ti maikalang detay lakay isot gasat ko di na maited tiragsak ko kay kayat kong tay agbakit ako ribet-bet aglalo ajak kaya tay walay apang tungpala taamok ti pagpanagat may sa akto nga agbibiyag daytay walay no isot sumro ag happy lat inaammo no sumangpet agdudukot no awan kalduan na pudot kay kayat ko tay pobre manalon a pagtungpala taawan to ti problema naragsak to ti masakbayak tanuman nalon ti maasawang uray awan lati awan naragsak to ti pamilyang tanagagati na asawa kay kayat ko tay pobre manalo na pagtungpala kay kayat ko tay pobre manalon a pagtungpala kay
tay pobre, manalon ang pagtungpalag. Thank you for watching.